Pnawn da, a croeso i Carlam Cymru ar gyfer ail sesiwn Bioleg TGAU. Bydd y sesiwn prynhawn yma yn cael ei redeg gan Gemma Potter o Ysgol Bro Teifi. Bydd y sesiwn yn para 45 munud, lle bydd yr athro yn mynd trwy'r cynnwys perthnasol. Os gennych unrhyw cwestiwn, defnyddiwch yr adran holi ac ateb a byddwn yn ymdrechu i ateb eich cwestiwn yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn yma yn cael ei recordio gyda recordiad ac unrhyw adnoddau yn cael ei uwchlwytho ar wefan yr ysgol, e-sgol, yn yr ardal Carlam Cymru. Diolch, Gemma. Diolch yn fawr iawn i chi am y cyflwyniad a noswaith dda i chi gyd. Heno, fi'n mynd i ffocysu ar uned 4.6 sef clefydau, amddiffyn a'i triniaeth. Iawn. Felly, jyst i ddechrau, microorganeb. Felly, beth yn union yw microorganeb? Organeb yw rhywbeth fyw, a micro yw rhywbeth fach. Felly, microorganeb yw rhywbeth fach fyw. Mae'r unig ffordd ni'n gallu gweld microorganebau yw trwy defnydd o ficrosgop. 4 microorganeb mae eisiau chi felly fod yn ymwybodol o: bacteria, virus, protostid neu protozoa a ffwng. Ond y prif ddoi yw'r ddoi ar y top fan hyn, felly bacteria a virus. Term eitha pwysig fan hyn fyd yw'r term pathogen. Pathogen yw yr term i ddisgrifio unrhyw microorganeb sydd yn achosi clefyd neu haint. Felly, dyw pob microorganeb ddim yn drwg. Ond y rhai sydd yn achosi haint neu'n gwneud i ni'n sal, byddwn ni'n galw nhw wedyn yn pathogen. Jyst i rhoi rhyw fath o gyd-destun i chi o faint microorganeb i gymharu â pethau byw. Felly, i ni, lawr o'r ochr hyn, ni'n mynd lawr wedyn trwy'r graddfa, reit lawr i falle moleciwlau llai sef dŵr. A yn yr achos hyn wedyn, mae dyn ni celloedd coch y gwad. Mae celloedd coch y gwad tua 10 micrometer. A micrometer yw'r uned byddwn ni'n defnyddio wrth fesur celloedd. Hwn yw'r uned falle byddwn ni'n cyflwyno i'r rhai yn ein plith ni heno bydd yn meddwl mynd mlaen i astudio bioleg yn lefel A. A wedyn jyst i dangos i chi o rhan maint, E. coli yn fath o bacteria, so tipyn llai o maint i gymharu gyda celloedd ddynol, a wedyn to yn tipyn llai o seis eto wedyn bydd yr virus, so jyst o'r rhan wybodaeth i chi. Eto, yr gwahanol microbau, bacteria a virus yw'r prif ffocws mynd i fod yn y sesiwn heno. Term bwysig, fel o'n i wedi dweud yn gynt, pathogen yw'r rhai sydd yn achosi haint neu'n achosi afiechyd. A fel fi wedi pwysleisio ban, mae bacteria dda yn byw yn eich colydd chi, sydd yn angenrheidiol i syntheiddio fitaminau ac yn y blaen, ond mae rhai yn anffodus sydd yn achosi clefyd ac yn gwneud i ni teimlo'n sâl. Os ai trwy strwythu'r rhain de, lle yn gyntaf bacteria. Dyma strwythu'r sylfaenol cell bacteria sydd fyna. A fi wedi trio rhoi'r prif pwyntiau ar yr ochr fan hyn. Mae fe'n organeb un gellog. So mae jyst yn bodoli fel un gell wastad. Pwysig fan hyn, does dim cnewyllyn ganddynt o gwbl. A fel chi'n gallu gweld falle yn y diagram, mae DNA yr bacteria jyst yn gorwedd yn rhydd yn y cytoplasm. Mae cell bacteria yn ymrannu yn 2 trwy atgenhedlu. A byddai'n ffocysu yn yr wythnosau nesaf ar yr unedau geneteg ac yn y blaen. A'r math hyn o atgenhedliad yw atgenhedliad anrhywiol. Felly beth mae bacteria'n tueddu gwneud yw bydd un gell bacteria yn ymrannu i gwneud 2. A wedyn bydd y 2 yn ymrannu i gwneud 4 trwy atgenhedlu anrhywiol neu asexual reproduction. Gyda'r fath hyn o atgenhedliad, mae'r ebyl, so'r celloedd sy'n cael ei greu yn geneteg un fath i'r fam gell wedyn. So gyda bacteria, pan maen nhw'n ymrannu, maen nhw'n creu clonau fel petai. Mae fe jyst yn sôn am maint fyd y bacteria
A fan hyn fi wedi rhoi fe yn milimetrau, felly yn bach di hwnt. Os byddech chi'n gorfod tynnu llun cell bacteria, be byddwn ni'n disgwyl gweld yw, fi'n gwybod bod yn mynd mas o'r sgrin am eiliad, fi sy'n rhoi sleid newydd mewn, felly, be byddwn ni'n disgwyl gweld pan ych chi'n lluniadu diagram, yw bod chi jyst yn gwneud yn syml haen allanol, sef yr cell fur. Iawn, felly mae cell fur yn bresennol. Wedyn, yr un fewnol bydd yr cell bilen. Mae fe'n eistedd, mae popeth tu fewn yr bacteria'n cytoplasm, a wedyn fe'n i weid, peth pwysica gyda bacteria yw does dim cnewyllyn ganddo, felly mae'r DNA jyst yn rhydd fyna wedyn. So na'r math o bethau byddwn ni'n disgwyl gweld. O ran popeth arall, os chi'n gweld diagram gyda pethau fel y cynffon, y flagella, y capsiwl, sy'n eisiau bod chi'n ymwybodol, jyst cofiwch y 4 rhan yma. OK, feirws. Bach yn wahanol gyda feirws. To, does dim cnewyllyn, a jyst yn syml, mae fe'n sylwedd genetig, a wedyn tu allan i'r sylwedd genetig hyn, mae jyst cot allanol o brotein. Yn unig beth sydd ganddo. Mae fe'n atgenhedlu tu fewn celloedd lletol. Iawn. A to, os ni'n edrych ar maint y feirws i gymharu y bacteria, maen nhw'n tipyn llai o seis. Os byddwch chi yn lluniadu diagram o feirws, jyst yn syml, bydde cot allanol o protein, ac yn y canol wedyn bydde'r sylwedd genetig yma'r DNA neu'r sylwedd genetig. A na fe, jyst yn syml iawn. Nesa, jyst bod chi, jyst i ddangos i chi'n gloi, birym yn ffwng un gellog yn atgenhedlu trwy blaguro, a wedyn protozoa, jyst rhan wybodaeth yw hwn. Okay, ond fel ni weid, y bacteria a'r feirws yw'r brif rhai mae eisiau chi fod yn ymwybodol o. Felly, o ran rhoi hwn yn cyd-destun cwestiwn arholiad, os chi'n edrych fan hyn wedyn, felly, os na i tynnu mas yr un bod yn sôn am flaguro yr budding, dyma'r fath o gwestiwn falle gewch chi. So, yn y achos hyn, maen nhw'n rhoi bacteriwm, maen nhw'n rhoi feirws, maen nhw'n rhoi birym, so mae hwn jyst mas o hen papurau fel petai, a mae fe'n gofyn pa un fydd yn atgenhedlu trwy ymrannu yn ddau, a mae eisiau chi roi'r llythyren gywir, maen nhw'n hoffi hwn. Felly, yr un sy'n ymrannu yn doi bydde'r bacteria, so byddwn ni'n disgwyl falle bod chi'n rhoi A fyna. A'r un lleia, maen nhw'n rhoi'r graddfa mewn i chi fan hyn, ond yr un lleia wedyn bydde'r microorganeb. Dylech chi falle adnabod yr cnewyllyn a'r birym sydd gyda'r cnewyllyn. Does dim cnewyllyn gyda'r bacteriwm a does dim cnewyllyn gyda'r feirws wedyn. Okay. Yr un fath o beth eto, so os na i jyst ffocysu ar A a B, dim C fel petai. So mae eisiau chi adnabod a enwi. Felly fi'n gobeithio, chwbeth, mae'n rhoi 30 eiliad i chi, jyst i edrych ar hwn. OK, felly enwch yr microorganeb. Fi'n gobeithio bod chi'n adnabod taw yr A yw'r bacteria a'r B yw'r feirws. Mae fe wedyn yn gofyn beth yw'r cot yr haen allanol. Felly, yn cyd-destun yr feirws byddwch chi jyst yn rhoi y protein. A sut wedyn mae fe'n atgenhedlu. Felly, mae'r feirws yn atgenhedlu tu fewn i gelloedd eraill, a bydde'r bacteria wedyn yn atgenhedlu trwy ymrannu yn doi. Felly mae eisiau bod chi'n ymwybodol o strwythur nhw a'r dull atgenhedlu wedyn. OK. So jyst falle quiz bach, jyst i chi falle meddwl. Microorganism pa un? Falle bod mwy nag un. Pa un fan hyn, A, B, C neu D felly sydd heb gnewyllyn? Felly A a B. Okay, so bacteria, feirws eto, does dim cnewyllyn ganddynt.
Pa un, ni'n sgipo hwn, pa un yw'r lleiaf fel grŵp? Felly eto, yr feirws yw'r lleiaf, o bob un. Y feirws bydd y lleiaf, wedyn fydde'r bacteria, a wedyn organebau ungellog ac yn y blaen. Felly, feirws a bacteria fydd nesaf. Pa un sydd â cot allanol o brotein? Felly, gobeithio chi'n cael hwnna'n iawn, mae B yw e. Pa un sydd yn atgenhedlu trwy rhannu'n ddau? A fydd hwnna. A pa un sydd methu atgenhedlu heb cell lletol? A beth mae'n gofyn yw, pa un really sydd angen mynediad mewn i gell mwyn gallu atgenhedlu wedyn? A y feirws. Felly y feirws sydd angen cell lletol host cell mwyn gallu atgenhedlu. Reit, nesaf. Felly ni gyd yn llawn ymwybodol, fi'n gen yn sicr dros yr 2 flynedd ddiwetha yma, wel, y flwyddyn a hanner ers i Covid i gychwyn, ni'n llawer fwy ymwybodol o sut mae glefydau yn lledaenu neu spread. Felly mae eisiau bod chi'n ymwybodol o gwahanol dulliau o lledaenu clefydau. Felly na beth fi'n ceisio dangos ar yr ochr chwith o'r sgrin fan hyn. Felly sut mae clefydau yn gallu lledaenu. Felly mae nhw'n gallu lledaenu trwy bwyd. Iawn. Mae anifeiliaid yn gallu pasio trwy cysanu ac yn y rhad tisian trwy cyffyrddiad. Felly dyna rhai enghreifftiau o sut yn yr ar, yn dŵr o lledaenu glefydau wedyn. Amddiffyn y corff de. Felly, mae 3 falle cam neu 3 amddiffyniad sydd gyda'r corff. Felly, cam 1 yw eich croen a'ch pilenni glidiog chi. Felly, prif un, a dyma diagram prif un sydd fan hyn. Felly, ar yr wyneb eich croen, mae bacteria yn byw, bacteria naturiol sydd yn helpu lladd unrhyw beth diangen ac amddiffyn y corff. Felly mae croen chi yw'r amddiffyniad gyntaf i sicrhau bod pethau ddim yn mynd mewn i'r corff wedyn. Pilenni glidiog, byddai pethau fel eich trwyn ac yn y blaen. So eto, mae'r rhain i gyd yn gweithio i sicrhau bod ddim byd yn cael mynediad i'r corff. Os felly, eich bod chi'n cwmpo a bod y corff, yr croen, mae'n ddrwg gen i, yn agor, so chi'n cael cwt a chi'n dechrau gweidi. Yn amlwg wedyn mae'r croen, amddiffyniad 1, y croen wedi agor, mae eisiau rhywbeth arall i ddigwydd. A dyma le mae'r ceilor gwaed yn dod mewn, yr cloto yma fel petai. A beth sydd yn gweithio fan hyn yw eich platennau yn eich gwaed felly, mwyn ceisio ceilio. Na beth yw'r diagram hyn yn dangos fyd, yr ceilio gwaed. Trwy ceilio, mae fe'n treol amddiffyn y corff a sicrhau bod ddim bacteria yn fedru mynd mewn wedyn. Os yn anffodus, a mae fe'n digwydd bod bacteria yn cael mynediad i'r corff, wedyn mae'r celloedd wen y gwaed yn dod i waith. A yn y diagram hyn, a fi'n ceisio dangos yw'r cell wen y gwaed yn amgylchynu yn y gwad wedyn. Felly, jyst i'r goffa chi, cam 1 neu rhan 1 yw'ch croen a'ch pilenni glidiog. Os wedyn mae'r croen yn cael ei torri, cam 2 byddai'r platennau chi, a maen nhw'n ceisio ceilo clot, a sicrhau bod ddim byd arall yn mynd mewn. Os felly mae bacteria yn cael mynediad i'r corff, wel wedyn y celloedd wen y gwaed, nhw sydd wedyn yn gweithio nesaf. Iawn. Mae hwn wedi bod yn cwestiwn fwy estynedig, felly cwestiwn 6 marc. Felly, jyst i fynd trwy y cwestiwn hyn gyda chi, mae diagram yn dangos toriad y croen, y lle mae wedi cael ei torri, so beth sydd yn ei fan hyn yw'r croen, pibell waed, bacteria, felly y dots bach hyn, bacteriwm lawr fan hyn, ni'n gallu cael cellwen y gwaed, a tolchen waed yn dechrau ffurfio blood clot wedyn. Maen nhw hefyd wedi labelu'r celloedd coch
ond yr celloedd gwen, mae sawl un yn y diagram yw'r rhain, so rhain wedyn yw'r celloedd wen y gwaed. A beth oedd y cwestiwn yn gofyn yw, defnyddiwch y wybodaeth yn y diagram, felly uchod, a wybodaeth chi am mecanweithiau amddiffyn y corff, a egluro sut mae'r corff yn ei amddiffyn ei hun rhag haint. Felly, na rhoi munud i chi, jyst i felly meddwl am hyn, a meddwl am y fath ateb byddech chi'n rhoi. So, fan i weid, cwestiwn fwy estynedig yw hwn. A jyst i'ch helpu felly, cwbl o bethau sydd yn eich felly sbardino chi. Meddyliwch am hyn. Beth yw'r rhwystyr gyntaf? Beth mae'r pretennau'n gwneud? Sa'n ni'n sôn am hyn to, mi'n gobeithio felly bod chi'n ymwybodol. Beth yw enw doi cell wen y gwaed? A beth mae'r tri hyn yn ei gwneud? A felly fi wedi rhoi hefyd cwbl o eiriau eirfa pwysig, falle byddwn ni'n disgwyl gweld fel rhan o'ch ateb. So, na i mlaen i rhaid mewn funud, phagocyt, lymphocyt y gwrthgyrff, fi heb cyflwyno rhain eto, na gwrthdocsin, ond yn sicr, tolchen, clwyf, ceilo, amlyngu, croen, platennau, felly bod chi'n gallu defnyddio. So, dyn ni nôl i hwn mewn eiliad. Celloedd wen y gwaed, a wedyn newn ni nôl i'r cwestiwn ar to. Mae tri ymateb gyda'r rhain. So mae tri peth. Felly pan mae bacteria yn mynd mewn i'r corff, mae tri peth wedyn mae'r celloedd wen yn gallu gwneud gyda'r bacteria neu'r pathogen yna. Rhif 1 yw maen nhw'n gallu amlyngu. A na i ddangos diagram yn y sleid nesaf o sut mae rhain yn amlyngu wedyn. Felly beth maen nhw'n wneud? Maen nhw'n gallu amlyngu ar enw am rhain, enw penodol yw phagocyt. Okay, felly phagocytau sydd yn amlyngu bacteria. Ymateb arall yw bod y celloedd wen yma'n gallu cynhyrchu gwrthdocsinau. Does dim enw penodol ar y fath enw gell wen y gwad. A'r trydydd peth wedyn yw gynhyrchu gwrthgyrff. Okay. A lymphocytau'n unig sydd yn gwneud hyn. So eto, doi term newydd i chi. Celloedd wen y gwaed, beth sydd? Mae dyn ni phagocyt sydd yn amlyngu a lymphocyt wedyn sydd yn gynhyrchu gwrthgyrff. Felly, allwch chi sylwi fan hyn, fi wedi tanlinellu a rhoi yn bold yr un gwylod. Ar hwn yw'r un rili, maen nhw'n ffocysu arno'n bennaf yn cwestiynau arholiad fel petai. Felly, yr lymphocyt yma, yr cynhyrchu gwrthgyrff. Gwrthgyrff yn Saesneg yw felly antibodies. Posib bod chi'n clywed tipyn am rhain yn newyddion yn diweddar. Felly, sut mae rhain yn ymateb? Felly, os a'n ôl i'r cwestiwn hyn, o rhan, defnyddiwch y wybodaeth yn y diagram a'r wybodaeth sydd gennych chi sut mae'r mecanweithiau yn y diagram yn helpu i amddiffyn y corff rhag haint. A nes i sôn am rhai o'r rhain. Rhai felly rhain i helpu chi i strwythuro'ch ateb. So beth yw'r rhwystyr gyntaf? Beth mae platennau'n gwneud? Beth yw enw doi cell wen y gwaed? A beth mae'r tri cell yn gwneud? Felly, o rhan ateb wedyn, allwch chi sôn falle am y croen. Allwch chi falle wneud brawddeg agoriadol yn sôn am y croen yn gyntaf. Iawn. A os yw, fel chi'n gallu gweld yn y diagram, bod y croen wedi yn anffodus cael ei dorri. Ac ar ôl hyn wedyn, dyma beth sy'n digwydd. Platennau yn ffurfio tolchenni, i selio'r clwyf a ffurfio crach. Y crach byddai scab wedyn. A mae yna eto i amddiffyn ni. Celloedd wen y gwaed. Felly, falle byddwch chi'n mynd mlaen wedyn yn wedi yn anffodus os yw bacteria yn cael mynediad i'r corff, dyma beth sy'n digwydd nesaf. Celloedd gwen y gwaed yn amlyngu, a allwch chi rhoi enw am yr cellwyn benodol hyn yw phagocyt. Okay, defnyddiwch geirfa, os chi'n gwybod yr geirfa hyn, yn sicr defnyddiwch nhw yn eich atebion. Celloedd gwyn hefyd yn gallu cynhyrchu gwrthgyrff. Iawn, mae rhain yn helpu lladd bacteria.
A wedyn y trydydd un yw'r celloedd wen yn gynhyrchu gwrth gnewynnyn neu gwrth docsin sydd eto yn lladd unrhyw bacteria all fod yn niweidiol. Felly, mae hwnna'n cwestiwn eitha heriol, ond os chi'n meddwl am y camau meddyliwch croen, wedyn meddyliwch am yr ffurfio tolchenni yma a'r ceilor gwaed, a wedyn meddyliwch am celloedd wen y gwaed. Iawn. Mwy o'r rhain de, felly, jyst i ddangos i chi, yr cell wen y gwaed gyntaf, phagocyt, a beth mae'r phagocyt yn gallu wneud, dwi'n ddeud fel i'n meddwl bod llun yn Saesneg, ond os na jyst dangos chi beth sy'n mynd mlaen fan hyn, hwn, so'r un mawr fan hyn fydde'r phagocyt, yr cell wen y gwaed, a dyma'r bacteria niweidiol wedyn. A fel sy'n gallu gweld yn cam 2, beth mae'r phagocyt na'n neud yw anamlyngu. Mae fe'n edrych bach fel bod e'n bytag e. Pan wedyn, mae'r bacteria yna yn yr phagocyt, mae'r phagocyt yn treulio wedyn yr bacteria. Felly os gewch chi rhywbeth fel cwbwlhewch y diagram, jyst amgylchynu fel hyn, bod y cell bilen yn cael arno, a wedyn y trydydd cam yw bod y bacteria yna yn y gell er mwyn cael ei dreulio wedyn. Gwrthdocsin, jyst rhag wybodaeth, scarlet fever yw hwn, a bydd y scarlet fever yn un le maen nhw'n gynhyrchu gwrthdocsin na yn erbyn e. Felly jyst bod chi'n ymwybodol, mae celloedd wen y gwaed yn gallu gynhyrchu gwrthdocsin, a maen nhw'n dinistrio tocsinau os yw unrhyw bacteria yn creu. Ond y brif un. Iawn, yr un maen nhw'n gofyn tipyn yn papurau arholiad yw am yr lymphocytau. Felly tipyn o eirfa i chi'n mynd trwyddo yn arfer. Tipyn nhw'n swnio'r un peth, maen nhw'n i swnio yn eitha debyg, a llawer yn nhw'n dechrau gyda'r un lythyren sydd ddim wastad yn helpu. Felly, antigen yn gyntaf. Antigen, fel mae'n weid ar y sleid, yw moleciwl ar arwyneb y cell mae'r system immunedd yn ceisio adnabod. A mae pob pathogen gydag antigen penodol. Felly, nawr fi ceisio dangos yn y diagram hyn. Hwn fan hyn, bydde'r pathogen, yr bacteria falle sydd yn achosi haint. Ac ar arwyneb yr pathogen wedyn, mae antigenau. A hwn yw'r rhan mae'r corff yn ceisio ymateb i. Felly antigen gair gyntaf. Mae antigenau hefyd yn perthyn i'r grwpiau o proteinau. Felly mae nhw'n enghraifft o brotein wedyn. Felly beth sy'n digwydd yn y diagram hyn? Iawn, dyma'ch lymphocyt chi, neu eich cell wen y gwaed. Dyma'ch pathogen. So os na i rhoi P mewn fan hyn i'r pathogen, a dyma wedyn ar arwyneb y pathogen mae'r antigenau yma. Mae'r antigenau yma yn specific ar gyfer y pathogen penodol. Fi moyn chi dychmygu bod chi'n pathogen, ac ar eich arwyneb bydd antigenau sydd yn benodol i chi a chi yn unig. Beth mae'r lymphocyt yn ceisio gwneud wedyn yw i gynhyrchu gwrthgyrff sydd yn cyfateb i'r antigen, fel y gwelwyd yn y diagram fan hyn. Felly, os ni'n jyst gwneud sketch bach ar yr ochr hyn to, dyma'r antigen. A beth maen nhw'n ceisio gwneud yw gynhyrchu gwrthgyrff wedyn sydd yn ymateb i'r antigenau ar yr arwyneb. Os felly, os mae'r lymphocyt yn llwyddo, a wedi, dyma'r gwrthgyrff penodol sydd yn mynd i ymosod ar antigen hyn, beth mae'r lymphocyt hyn yn ceisio gwneud wedyn yw yn rannu trwy mitosis. A beth mae'n meddwl yw mae'r lymphocyt yn gwneud copi o'i hun, yn gynhyrchu mwy o lymphocytau. Mae'n manteisiol yn amlwg oherwydd beth sydd yn digwydd wedyn yw y mwyaf o lymphocytau sydd, y mwyaf o wrthgyrff sydd yn gallu cael ei greu wedyn. Felly, fel ni'n dweud, pa mor lymphocyt na gyda'r gwrthgyrff, y gwrthgyrff sydd yn cyfateb i'r antigen,
bydd y lymphocyte yn ymrannu trwy mitosis ac yn gynhyrchu mwy. Y mwyaf rhain sy'n cael ei gynhyrchu, beth sy'n digwydd wedyn, y mwyaf o wrthgyrff sydd yn gallu cael ei gynhyrchu yn y gwad mwyn ymosod wedyn ar yr antigen. Okay. A mae rhan hyn, mae hwn yn allweddol i'r corff wedyn. Okay. Reit, os a'n mlaen i'r sleid nesaf. Sorry, hang on, un eiliad. Sa'n siŵr beth fi wedi gwysgu nawr. Hang on. Sorry, bobl, cwni. Reit, os a'n mlaen i'r nesaf. A fe'n i weid, tipyn o derma fan hyn, lymphocyte, gwrthgyrff, mitosis, pathogen, antigen. So mae sawl term newydd i chi fyna. Dyma to beth mae'r yr un fath o beth o'n i jyst yn esbonio i chi. Felly ar y top, dyma'r microorganeb neu'r pathogen. Okay. So allwn ni alw hwn yn pathogen. Ac ar arwyneb fi'n gobeithio chi'n gallu gweld dwi ddim yn glir iawn, ond yn melyn mae'r antigenau bach wedyn. Okay. Lymphocyte. A beth mae'r lymphocyte yn gwneud yw gynhyrchu gwrthgyrff ar gyfer yr antigen, a byddai'r lymphocyte yn creu mwy trwy mitosis. Dyma'r gwrthgyrff eto. Iawn. A beth mae'r gwrthgyrff yn gwneud wedyn yw glynu at yr antigenau. Iawn, yn glynu fan hyn mwyn wedyn ei ddinistrio. Okay. A ie, mae'r pathogen yn cael ei gyfeirio rhai weithiau fel cell estron. Unrhyw beth sy'n cael mynediad i'r corff sydd ddim fod na yn cael ei gyfeirio fel yn estron. Un peth o'n i ddim wedi sôn am ar y sleid diwetha yw yr celloedd arbennig yma ar y gwylod. Celloedd cof. So beth mae'r celloedd cof yn gwneud yw maen nhw'n cofio'r haint, maen nhw'n cofio'r pathogen, maen nhw'n cofio'r antigenau. A fel mae'n weid fan hyn, maen nhw'n gynhyrchu wedyn gwrthgyrff y tro nesaf yn fwy gyflym. So tro nesaf, os byddai'r pathogen hyn yn cael mynediad mewn i'r corff y tro nesaf, bydd y celloedd cof ma'n cofio, yn ceisio cofio'r antigenau ac wedyn yn ymateb yn fwy cyflym. Yn aturiad wedyn, dyn ni ddim yn teimlo falle yn fwy sâl am yr ail dro. Iawn. Pan yn ni'n sâl am y tro gyntaf, mae'r ymateb hyn yn gallu bod yn eitha araf. Wrth i'r lymphocyte yma dod i hyd i wrthgyrff penodol, mae'r ymateb yn gallu bod yn araf, ond wedyn y tro nesaf mae'r celloedd cof yn cofio. Okay. Fi moyn mynd trwyddo rhywbeth ni'n galw yr ymateb cynradd a'r ymateb eilaidd. Okay. So just graff y fi wedi ploto fan hyn, sydd yn dangos lefel. Sa'n disgwyl bod chi'n gallu gweld fyna. So beth mae'n dangos ar y chelyn yw lefel y gwrthgyrff sydd yn y gwaed ac ar yr chelyn X wedyn byddai'r amser. So beth mae'n dechrau dangos yw lefel y gwrthgyrff yn codi ac yn disgyn. Yn codi eto a wedyn yn disgyn. Ni'n gallu cymharu'r doi peak fan hyn yn ymateb cynradd ac eilaidd. Os o'i draw i'r sleid nesaf, ni'n gallu cyfeirio fy fyd fel yn termau pigiad cyntaf a'r ail pigiad. So os ni'n cael brychiad neu injection am y tro cyntaf, iawn. Ond hefyd, y tro cyntaf falle mae'r corff yn cael rhyw haint newydd. Felly, os ydyn ni esgus fan hyn, felly mae haint newydd, mae pathogen newydd wedi cael mynediad i'r corff. A beth sydd yn digwydd yw, mae corff bach yn araf yn ymateb, yn gynhyrchu gwrthgyrff, ond ddim tipyn, a wedyn mae person yn dros y salwch a mae'r lefel y gwrthgyrff yn disgyn to. Iawn. Tro nesaf wedyn mae nhw'n cael felly'r ail bigiad neu yn gweld yr un pathogen to. Mae'r corff yn ymateb yn fwy cyflym ac yn gynhyrchu tipyn fwy o wrthgyrff wedyn. Y rheswm am hyn yw oherwydd yr celloedd cof yma. Maen nhw'n cofio yr antigenau sydd ar y pathogen. A fel ni'n gallu gweld, wedyn byddai'r corff gobeithio yn cyrraedd immunedd llawn
yn erbyn y clefyd benodol na. Felly jyst i chi feddwl os byddech chi'n cymharu yr ymateb cynradd ac eilaidd, pa un sydd yn gynhyrchu mwyaf o wrthgyrff? Wel, yr eilaidd, yr ail un, pa un sydd fwy cyflym, yr eilaidd, pa ymateb sy'n cyrraedd immunedd llawn, yr eilaidd, a wedyn pam y mwy o wrthgyrff ar ôl yr ail ymosodiad? Wel, mae hwn lawr i'r celloedd cof yma, y celloedd sydd yn cofio'r pathogen, yn cofio'r antigenau yna am y tro nesaf. OK, fi wedi sôn tipyn am rhain. Ond ie, y celloedd cof yma, celloedd cofio, beth maen nhw'n gwneud, fel sydd dyfu'r diagram fan hyn, y bacteria, dyma'r antigen, a maen nhw'n cofio fe am y tro nesaf. Felly, ar ôl i ni cael rhyw fath o haint, mae'r celloedd cof yn cofio yr haint yma'r tro nesaf. OK, just fel bach o wybodaeth i chi, Edward Jenner, yr wyddonydd yma, fe nath, adnam sy'n ceisio cael ei ddangos yn y diagram hyn, fe nath datblygu yr brechiad gyntaf, neu ddod felly'r syniad o yr brechiad gyntaf. A nath ei gwaith, os ydych chi diddordeb ar YouTube, os chi'n rhoi mewn Edward Jenner, mae tipyn o hanes am ei waith a fel nath ei ddarganfod wedyn y brechlyn. Okay? A dde rhywbeth i wneud gyda'r llun fan hyn a cyflwr o'r enw smallpox. Okay? Felly gyda brechiadau, fel felly chi'n sylwi ar hyn o bryd, mae'r cyfryngau yn chwarae rôl eitha allweddol yn dylanwadu bobl a'i penderfyniad nhw i gael eu brechu neu beidio. Felly dyma'r rhai felly o syniadau chi feddwl am pam mae pobl felly yn cael brechiad neu pam ddim. Felly mae pobl yn poeni bod e'n brifo neu brifo'r babi. Pan mae babis yn fach, penderfyniad y rhiant yw ei gael yr babi frechu neu beidio. Fel ni'n dweud, os mae pobl yn cael ei brechu, mae llai o bosibilrwydd bod epidemig yn dechrau. A'n amlwg gyda MMR, oedd cysylltiad gyda MMR a awtistiaeth. Felly ar y pryd, fel ni'n dweud, oedd yr cyfryngau yn chwarae rôl eitha blaengar yn dylanwadu bobl a'i benderfyniad nhw i gael ei brechu neu beidio. OK, felly, jyst darllenwch hwn. Mae'n rhoi munud bach i chi, jyst i edrych ar y fath hyn o gwestiwn. OK, so rhoi munud i chi. OK, felly, diagram isod yn dangos rhai camau yn dilyn haint am y tro cyntaf o ficrobau. Felly, cam 1, microbau yn mynd mewn i'r corff. Cam 2, cell wad yn dod i hyd iddo. Cam 3, mae'r cell waed yma'n gwneud gwrthgyrff. Cam 4, mae'r gwrthgyrff yn cael ei ryddhau mewn i'r gwad. Cam 4, mae'r microbau wedyn yn cael ei dynistio. Cofiwch microb, bacteria, virus, so jyst gair arall ar eu cyfer nhw fyna. Felly, cwestiwn A, pa rhan mae antigenau yn chwarae yn yr ymateb sydd i weld uchod? Felly, os taw hwn yw'r microb, os chi'n cofio, ar arwyneb y ficrob mae'r antigenau. Iawn, a dyma beth mae'r cell wad yma yn ymateb i. Felly am ddwy marc fan hyn, byddwn ni'n sicr yn disgwyl bod chi'n dweud bod antigenau ar arwyneb y microb neu arwyneb y pathogen, a dyma beth sydd wedyn ysbarduno i'r lymphocytau i gynhyrchu gwrthgyrff sydd yn ymateb i'r antigen wedyn. I ba grŵp o gemegau mae antigenau yn perthyn? Fe wedi sôn am hyn yn gynt, proteinau. Okay, felly mae antigenau yn perthyn i'r grŵp o broteinau. A cwestiwn B, os daw ail haint yn diweddarach, mae'n bosib na fydd y person yn dangos unrhyw effaith. Eglurwch pam mae hyn yn digwydd. Felly mae hwn rili yn cyfeirio nôl
i'r graff yma i raddau ar ymateb, cynradd ac eilaidd. Felly, falle bod nhw ddim yn cael ei dangos unrhyw effaith o clefyd, a byddwn ni'n sicr yn disgwyl gweld defnydd o'r term celloedd cof. Iawn? Mae'r celloedd cof yn cofio'r pathogen, yn cofio'r antigenau yna, ac yn ymateb yn fwy cyflym, trwy gynhyrchu mwy o wrthgyrff yn fwy cyflym y tro nesaf wedyn. Felly beth yw pwrpas brechlyn? Beth yw pwrpas nhw? Felly o rhan diffiniad, dyma rhai o'r rhesymau o brechlyn i amddiffyn ni rhag clefyd penodol neu rhag bacteria, i atal lledaeniad, spread o rhyw haint neu pathogen, gwneud ni'n immuwn, yn gobeithio, ac i helpu falle celloedd gwyn y gwaed. Felly, os na i jyst cyfeirio falle at Covid fan hyn, dyma sawl rheswm falle am y brechlyn fan hyn. Felly amddiffyn, i atal lledaeniad, i ceisio rafu fel ni'n gallu neud ni'n immuwn, a helpu'r celloedd wyn wedyn. Felly bod pobl falle ddim yn dioddau o'r symptomau mor cryf a beth bydden nhw os nhw ddim wedi cael eu brechu. A to, dyma sut mae brechlyn yn gweithio. Felly'n eitha tebyg i pan i ni'n cael pathogen sy'n cael mynediad i'r corff, mae brechlyn yn gweithio o'r un peth. Felly, beth sy'n digwydd fan hyn yw, mae'r pathogen yn cael ei chwistrellu mewn i'r corff. Ond yn amlwg, dim yr pathogen llawn, falle yr pathogen yn ffurf gwanedig iawn, neu yn ffurf marwol. A yn yr un ffordd, a pan mae pathogen yn cael mynediad i'r corff, os byddwn ni'n dal y frech ieir neu beth bynnag, mae'n cael ei chwistrellu mewn. A beth sy'n digwydd to, mae'r lymffocytau yn ceisio ymateb trwy gynhyrchu yr gwrthgyrff yma. Felly maen nhw yn gynhyrchu gwrthgyrff, a'r un peth to, mae'r gwrthgyrff yn cysylltu ar yr antigen ac yna yn ei dinistrio wedyn. Felly mae fe'r un peth, iawn? Mae fe'r un peth a fel byddai'r corff yn ymateb os byddech chi'n cael pathogen yn eich corff. A fel mae wedi fan hyn, brechiadau, clyfrwyno y ffurf marw neu wedi addasu, ond mae'r antigen penodol na. So gobeithio bydd yr gobaith yw wedyn bod celloedd cof yn bodoli ac yn helpu os ych chi'n cael yr haint am y tro nesaf. Jyst felly, na i orffen ar hwn, a na i pigo lan falle ar wrthfiotigau wedyn wythnos nesaf. O ran immunedd, jyst yn mynd i cymharu fan hyn y frech ieir, chickenpox a'r flu. A mae'r rhan fwyaf o bobl yn dioddau o'r frech ieir jyst unwaith yn eu bywydau nhw. Ond yn gallu dioddau o'r flu yn anffodus sawl gwaith wedyn. A rheswm am hyn yw mae'r flu yn mwtanu. Mae'r flu yn esblygu ac yn newid gan creu antigenau gwahanol. A beth sy'n digwydd yn anffodus wedyn yw nid yw'r celloedd cof yn gallu cofio neu adnabod yr antigenau newydd yma. Felly maen nhw'n storio'r wybodaeth a tro nesaf maen nhw wedyn yn gweld y flu. Maen nhw'n meddwl, oh gosh, sa wedi gweld hwn o blaen, felly mae rhaid nhw ymateb tro. A fel ni wedi, gyda'r frech ieir, oherwydd dyw'r frech ieir ddim yn newid gymaint i ni, mae pobl yn tueddu dioddau o'r frech ieir jyst unwaith yn ei fywydau nhw. Wythnos nesaf, na i bigo landa ar gwrthfiotigau jyst i orffen yr uned yma o waith, ac yna byddai'n ffocysu ar gwaith ar gynnau. Felly diolch i chi am eich gwrandawiad, gobeithio bod wedi bod yn bach o help i chi, a welech chi wythnos nesaf jyst i gorffen yr uned yma ac i ail gychwyn wedyn gyda uned yn ffocysu ar y genetics, yr genynau ac etifeddiad. Hwyl, diolch yn fawr.